Apalagi kalau mau bilang tu kata-kata terakhir, bantuan. Aduh, banyak sekali. Banyak sekali masyarakat suka. Toh. Topik. Topik. Validasi data penerima bantuan. Bantuan sosial. Itu mulai tanggal 5, ada anam sto. Oh, iya. Salah satunya itu listrik, no. Mar nyanda, Juni, Juli. Tu hari listrik 2.200, ini cuma sampe 1.300. 1.300. 1.300 ka bawah. Tu lalu kita maso do, eh. Nah. 2.200, ini cuma 1.300 ka bawah. Oh, ya, sekarang so nyanda, so nyanda tahitung kita, no. Bagimana lei ini pemerintah? Nah. Jang roba-roba kwa tu. Tu so kase lebe dulu kong berubah ulang. Ya, pemerintah katu menyesuaikan dengan anggaran, toh. Kalau dong pikir 2.200 masih sto orang yang sedikit mampu, jadi 1.300 ke bawah, boleh. Mar kwa cuma 2 bulan, ini inflasi terusnya jo kwa, kang. Kalau mau jo sudah dapa bantu le. Kan tu lalu sudah tu, Januari, Februari. Oh, bagitu. Jadi program Keluarga Harapan, PKH, validasi dong pe sistem, skema bantuan rutin dari Kementerian Sosial. Oh, iya. Yang menggabungkan PKH dan bantuan pangan non tunai, BPNT. BPNT. Jadi program ini ditujukan bagi masyarakat miskin yang telah terdaftar dalam data tunggal sosial ekonomi nasional. Ini kalau bacarita data, toh, so musti hati-hati. Hati-hati. Data itu harus betul-betul nyata. Rupa dong bilang, dan transparan. Jang karena dekat deng api. Oh, jangan. Nyanda ada carita. Kalau dulu sapa dekat deng pala deng hukum tua, dorang yang dapa. Kalau ngoni baku mara deng pala, so pasti ngoni nyanda dapa. No, tapi apa dang? Sekarang tidak boleh main-main. Ni boleh. Jangan bermain dengan data. Apa dang? Deng sekarang nyanda samua kote sekarang mo dapa. Nyanda. Nyanda. Jadi kalau pemerintah lia rupa so ada perubahan, nah, so nya mo dapa. Nyanda mo dapa. Misalnya ngana pe hidup kan sederhana. Ngana pe hidup katu di bawah garis kemiskinan. Kemudian kita misalnya, kong kemudian kita pe anak so berhasil. Jadi kita pe hidup deng ta pe anak so cukup. Dong so nda mo kase. Karena ngana so ada na pe anak yang bantu, bagitu. Nah, jadi kalau cara cek status penerima bantuan sosial bulan Mei 2025, pakai NIK e-KTP kata. Oh. Jadi buka di situs https://cekbansos.kemensos.go.id. Oh, so dong so mempermudah, mempergampang orang Manado bilang. Betul. Jadi cek kata di situ. Iya, kalau ada ngana pe nama dang. Cek bansos. Nah, dia mo kaluar di situ. Oh, gampang sekali katu dang. Betul. Kan ke dorang kok kadang-kadang dulu dang, so dorang bilang, "Aduh, torang kok lengkali ja tasalah." Ja tasalah, iya. Jadi ini tujuan validasi data kok ini, depe tujuan untuk mencegah penyimpanan atau pemrosesan data yang tidak akurat. Iya. Atau tidak lengkap, atau tidak konsisten. Betul. Yang dapat menyebabkan kesalahan deng, apa, masalah dalam berbagai aplikasi dan analisis. Iya, sama deng dong, so itu dong bilang no, validasi supaya katu valid tu, torang pe data-data jadi, apa dang, mantap, nyanda dengan kasana kamari. Bukan data dusta-dusta. Dusta-dusta. Bukan ongol-ongol ini. Iyo, betul. Iyo, to. Jadi, pengertian kok validasi ini secara umum sama deng apa, ukuran yang menunjukkan tingkat kevalidan atau juga, apa, kesahihan pada suatu instrumen. Jadi, ini kan tuh berarti bahwa memang betul-betul ini data ini betul-betul memang, apa, nyata dan asli. Nyanda palsu. Nyanda palsu. Nah, itu. Jadi memang katu dorang bilang, "Oh, ini komang." So itu dong bilang, "Waduh, valid sekali komang ini apa." Memang berarti memang katu dorang bilang, "Oh, memang tu data ini memang bagus kong mantap." Memang betul-betul. Betul-betul. Jadi katu, apa, harus katu ini validasi data berarti katu periksa. Iya. Ini betul-betul nyata depe data sebetul seperti ini. Apakah ada kejanggalan atau ada perubahan, ada lain ini, rupa lain depe data di KTP dengan di KK, begitu. Kiapa depe nomor KK, mar depe lain depe nama? Iyo to, rupa pala pe sudara ini nama ini. Mar itu katu nyanda ja kejadian itu. Itu cuma jang ja bapikir negatif. So itu untuk bilang seumpamanya. Iyo to, seumpamanya, nya, nya, nya. Jadi untuk validasi itu supaya kwa untuk apa? Memastikan kumpulan data yang kuat. Betul. Untuk supaya betul-betul ini bebas dari kesalahan. Itu depe maksud itu validasi. Mungkin katu lalu-lalu, Trin, nyanda talalu valid, masih banyak kesalahan. Iyo, biasa tu kalau pertama-tama kan banyak yang bilang, "Oh, dia batasalah." Iyo, to. Mar ini komang dorang ja periksa ulang. Oh, so bagus ini, so memang so akurat atau bagimana? Jadi ada yang kurang, ngoni tambah ulang, ngoni tambah. Jadi ada lima langkah utama dalam proses validasi. Apa-apa itu, Tin? Mempersiapkan untuk melakukan validasi. Kemudian melakukan validasi yang direncanakan. Misalnya melakukan validasi. Tiga, menganalisis hasil validasi, kemudian menyiapkan laporan validasi, dan menangkap produk kerja validasi. Itu. Ada depe orang-orang, depe apa, kang, yang memang tu mo kerja di bagian situ. Jadi memang ada depe orang-orang yang menentukan, oh, memang so betul-betul Alo yang mo terima. Iya, jadi nyanda ada, nyanda main-main to. Jadi, oh, ini depe nama Alo, oh, mana depe nomor NIK? Oh, ini, ini, ini. Oh, so berarti so betul depe nama. Jadi kalau umpama ngoni nyanda melalui validasi to, Iya, iya. Misalnya, yang apa yang mau terjadi kalau nyanda melewatkan validasi data? Iya. Nyanda mengikuti proses validasi. Jadi ngoni akan beresiko membuat keputusan berdasarkan data yang tidak akurat. Iyo. Atau tidak lengkap. Betul. Itu. Kadang-kadang kan kesalahan di data. Iya. Ada kadang-kadang sedang torang jo mo bayar listrik, umpamanya ja pake apa. Oh, depe nomor depe mana, nomor mana ini? Oh, nomor, oh, itu no data-data yang validasi samua depe maksud. Rupa kita kalamaring. Kita kote so nyanda lia-lia, kita so suruh bayar tu papaman tu listrik. Itu aer. Nentau kote bayar-bayar, padahal itu bayar bulan-bulan lalu, bukan bulan-bulan. Yah, datanglah tu PDAM ka rumah. Tapi anak bilang, "Masa mama so terlambat?" Yah, akhirnya dorang bilang, "So boleh langsung transfer kote Utu." Ada depe nomor. Jadi langsung torang ada nomor-nomor rekening ke Bank Sulut, tapi ada torang isi torang pe nomor ID itu, no? Iya, iya. Yang ada di, apa? Nomor yang PDAM, no? Iya, ada di Betul, itu langsung ada. Langsung. Jadi kan biasa kalau torang babayar di salah satu, apa, Loket. Supermarket, supermarket. Iya, betul. Kalau so terlambat, so nimbole. Jadi harus ke PDAM. Sekarang ndak. Biar 3 bulan boleh. Oh, nggak, so dorang so kase contoh kira kita bayar 996 Utu. 3 bulan. Itu kong ngana beli kuaci. Aduh, bikin lome kok kita kong di tua-tua bulan le. Padahal dorang so datang, padahal ngana ja bayarnya ke titipat paman. Paling ngana bilang, "Aduh." Jadi nintau dan kita pe abis dia kase, kita simpang tu. Iya. Serta ta periksa bagini. Uduh, butul kote. Bulan-bulan lalu. Karena ada 2 bulan kok kita ja bayar so langsung di apa, bayar langsung di HP dang. Iya, iya. Maksudnya, SMS banking dang. Iya, langsung kok itu. Iya, bayar. Ma, berapa kali ada gangguan-gangguan, jadi talewat. So itu, no? Kita so lupa dang, dua kali so data ada gangguan, ndak jadi bayar, ndak jadi bayar. Ada aplikasi di HP toh. Iya, iya. Jadi misalnya di bank ini, nah, ada buka depe aplikasi pembayaran PDAM. Ini. Ya kita lupa, karena kita bayar belum boleh, kita lupa. Ah, itu dari talewat. Kong ngana titip pa paman, ngana kira paman nya validasi. Ternyata kote paman validasi lagi. Validasi jo katu, iyo toh.